Apakah suara wanita termasuk aurat? Dia akan menjadi aurat kalau dia berbicara pada yang bukan mahramnya, tanpa udzur. Ya, itu dikatakan aurat, karena aurat itu artinya sesuatu yang harus ditutupin. Itu kan aurat ya. Jadi kapan dia mengucapkan kalimat tersebut pada yang bukan mahram dan tidak ada perlunya, apalagi berkhalwat, itu maka tidak boleh. Tapi bolehkah seorang muslimah di masjid begini bertanya pada ustaz, hadir pengajian? Boleh. Para sahabat Nabi dulu hadir di masjid bersama Nabi SAW, gitu kan? Bahkan saya jelaskan, banyak saya titik beratkan itu. Ada yang pernah tanya saya, Ustaz, apa hukumnya Ustaz mengajar di depannya para ibu-ibu? Boleh nggak dalam Islam? Saya bilang boleh. Dalilnya jelas. Pernah ada dalam hadis Bukhari, para sahabat Nabi mengatakan kepada Nabi SAW, ya Rasulullah, selama ini anda lebih dominan kepada laki-laki, luangkan waktu buat kami. Maka Nabi SAW pun meluangkan waktu buat mereka, khusus untuk para sahabat. Lalu Nabi SAW berdiri di hadapan mereka dan menyampaikan hukum Allah SWT. Di antaranya hadisnya adalah yang sempat didengar oleh sahabat laki-laki yang duduk di sebelah Nabi SAW tapi menghadap kiblat, yang berkata, ya Nabi SAW bersabda kepada para wanita, kalau seseorang di antara kalian yang meninggal anaknya 3 sebelum balik, dijamin baginya masuk surga. Seorang sahabat berkata, ya Rasulullah, kalau 2? Kata Nabi SAW, 2 pun sama. Lalu sahabat laki-laki yang meriwayatkan ini mengatakan, saya yakin kalau ada lagi seorang muslim atau wanita yang bertanya 1 ya Rasulullah, maka Rasulullah akan berkata 1 pun bisa membawa masuk ke dalam surga. Tapi begitu, ada seorang wanita di Madinah pernah berkata waktu Nabi SAW lagi lewat di jalan umum, dalam hadis Bukhari juga. Lalu saat perempuan itu berkata, ya Rasulullah, saya punya hajat dengan anda, tapi saya ingin bicara 4 mata di jalan raya. Nabi SAW mengatakan, baiklah. Nabi SAW menyeberang. Lalu ibu tersebut menyampaikan hajatnya tanpa Nabi SAW menatap wajahnya. Nabi SAW melihat ke jalan, lalu mendengarkan apa yang disampaikan. Setelah selesai, lalu Nabi SAW kembali kepada sahabat-sahabat lalu berjalan di depan umum. Nah, ini berarti dijelaskan oleh para ulama, suara wanita dia akan menjadi aurat, sesuatu yang harus ditutup kalau hanya berdua. Ngomongnya juga hal-hal yang sudah mengundang pada hal syahwat. Tapi kalau ibu lagi di jalan minta tolong, ada tukang parkir yang mau dibayar, kita lagi transaksi di pasar, itu nggak ada masalah, sesuatu yang umum. Ya, bukan berarti perempuan tidak bisa keluarin suara. Kalau dikatakan semuanya aurat, berarti ibu nggak boleh keluar suaranya sama sekali. Jadi harus dipahami masalah ini. Mungkin itu dulu, insya Allah mudah-mudahan apa yang kita bahas hari ini bermanfaat buat kita dan Allah jadikan sebagai ya tambahan amal di timbangan amal kita. Kalau benar dari Allah, kalau salah dari saya mau dimaafkan. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.